Yeah, well. Aluukkut. Nassiussisunnga qaaqqusissummik. Taamaammat kinguaattuulaaraluartunga aallakaatitsinniarninni. Nipaa qanoq ippa? Sapaat ullumikkut eqqarsarlunga aqagu ulapaaleqqinnginnitsinni live-laarniarlunga. Ullumikkut uanga Facebookinni taavalu Naleqqap YouTubeiani aallakaatitsilaarniarlunga eqqarsarsimavunga sivikitsunnguamik. Peqataalerussi atersi allanniarisiuk suminngaanniillu malinnaanersusi. Malinnaaviginnginnakkit kikkut qanoq isiginnaarnersut immaqa taama taagaanni. Tupinnanngitsumik ulluni makkunani. Nipaa YouTubemi ajunngilaq torrassuaq tassa. Takusinnaavarsi allaffik aamma allanngoqqilaarnikuuara uani inissisimaffiga taamaammat aasiit eqqarsarlunga una mikrofoni atugaara ajunnginnersoq opsætningia pingaaruteqalaarami. Ataaseq oqaloqatigisara ullumi oqangajappoq. Kermia aalisarnermi inatsit eqqartussavarsi ila. Tassami tikilluaritsi ullumikkut live-laarninni tamalaat eqqartorniarpara kisianni soorunami immaqa tassani pingaarnermut maluginiarsimassavarsi. Qanortoq kusanartumik taalara. Eqqumiikkaluaqqinnaamik kusassaanerujussuaq pisoq. Kapisilinni Christian Ringsted malinnaavoq aamma Christine Hansen Nuumminngaanniit tikilluaritsi. Naluara malinnaasimanersusi Facebookikkut, qanoq uagut tassa Naleraq isummersoqattaarnersoq. Sualummik Siumukkormiunit sooq pinerpoq isummerfigineqartoq taqattaartorujorujussuuvoq. Ilaatigut eqqarsangajattarpungaluunniit immaqa taakkuulluta aalisarnermi inatsisissaq siunnersuut taavalu iluaniittortai immaqa skærmik nuisillugu immaqa atuaraanni immaqa aatsaat iluaqutaassaaq kisianni ajunngilaq. Lars Jørgensen Ilulissaniit, Robert Frederiksen Sisimiuniit, Pilutaq Lennert Nuummi aamma tamassi tikilluaritsi. Uunga katakkaluaqaanga. Arlalippassuit aperigamik, attavia ajunngilaq ilissinnut. Una qernertuinnanngoraluartoruna uannut. Attavia ajorinngikkussuit ingerlaqqilaassaanga. Kommentarit. Buffering. Nå, immaqaana opløsningia annertunaarsimagiga. Ajunngilaq. Okay. Hans Jonathansen Nuummi aamma malinnaavoq torrak. Arlalippassuit aperigamik qaa liverlutit nassuiaasinnaavit. Ajornartorsiutigisarput uanikkami massakkut Siumut Inuit Ataqatigiillu aaqatigiittorujullutik tassa suna tamaat isumaqatigiissutigalugu misigerpasillutik immaqa tassa ingerlarsorneranni tusarnaarsinnaassusaat killeqartorujorujorujuugami. Ja, ajunngilaq. Tassa nammineq taannartaa isornartorsiorniarlugu taamatut oqanngilanga. Kisianni tassa periarfissatuarput. Ataasiaannarluta kaffisoriartoqusaanikuugatta naalakkersuisuusimasumut, immersueqqulluta. Taava maluginiarsimassavarsi tusagassiortut susassaqartut tamangajavimmik Royali soorunami minillugu, Royalillu aqutai, immaqa taama taagaanni. Taavalu kisianni aamma neriuuteqartut ilaat iluartutut isigerpasikkaat una aalisarnermut inatsisissaq. Larsine Reim aamma Qeqertarsuarmiit malinnaavoq, tikilluaritsi. Qujanaq Jens Ostermann aamma ajunnginnerakku signalia aamma Bjarne YouTube-ikkut. Ajornartorsiutigisarput massakkut ataatsimiititaliamiikkami. Taamaammat una misilikkaluaripput aamma, tassa isornartorsiorlugu annerusumik pinngikkaluarpugut. Imarisaat politikkikkut isumaqatiginagit siunnerfigisaat inuerusaaniarneq, taanna soqutiginngikkipput. Immaqa taamatut taagaanni. Taama maluginiarpara ingerlaannavik Siumup Siumukkut isummersoqattaarlutik periasaartut sakkortoorujummik. Isornartorsioqqunagu, immaqa taallugu. Nipangersaaniarneq atortorujuullugu. Allaat takuara ataaseq uanga siulittaasutut, aqussinnaanngikkikkaangooq, tassa Jens Napaattoq aqussinnaanngikkikkaangooq, eqqunngitsunik isummersoqattaartoq. Jens Napaattoq eqqunngitsunik isummersoqattaanngilaq. Tupinnartualu uaniikkami paasisinnaarpasinnginnamikku allaalluunnimmi tunuliaqutaminnut nassuiartaqattaarlugu ilumoorlutik kikkut tamarmik pilluarnerulissapput aalisarnermi inatsit akuerineqarpat. Soormiuna taava ilisimatuut tusagassiortut susassaqartut ilarpassui. Taanna takusinnaanngikkaat aalisarnermi inatsisissami. Nalunngilara Siumumiit ataatsip taaginnaraa sianiittuugamik paasisinnaannginnamikku. Taava ajornartorsiut uatsinniikkunannginnami. Taava maluginiagara uagut allaqqasut taakkartuleraangatsigit eqqunngitsumik taakkartuineqarluta pisaqattaarnerat. Tassa taakku oqaasertalernissaanik uanga ullumikkut eqqarsarlunga live-laarlunga ilissi isumasiulaarniarlusi aamma. Qanoq iluaqutaatigiva, soorlu mittarfissuarnut inatsit kingumut qiviarussiuk. Qasseriarluta oqaatigivagut massakkumut pisaqattaarnikut. Imatut pisoqassaaq, imatut pisoqassaaq. Tamatigullu oqarfigitilluta naamerluinnaq. Taamaattoqarnavianngilaq. Salluliorput. Karl Frederik Danielsen naalakkersuisuugallarami. Allaat tusagassiorfinni nalunaaruteqarpoq. Piili eqqunngitsumik paasissiivoq. Meterimik ataasinnguamilluunniit naalineqarnavianngilaq Kangerlussuaq. Aamma Erik taamatoqqissaaq oqariartuuteqarpoq. Ullumikkut Kangerlussuarmi mittarfik qassit 330 meterimik naannoorereerpa. Taavalu ullumikkutut atorneqaannassavarmi siunissamigooq allanngortoqassanngilaq. Naalakkersuisut kiisami nassuerlutik, sakkutooqarfittut ingerlarsussaaq, taavalu atuisut nammineq akilersussavaat ammatinniarnera. Tassa immaqa illarnartunngulaarlugu timmisartut Nuummi 40.000-eqarniarpat minnissaa ilaasut tamarmik akilersorlugit. Immaqa Kangerlussuarmi taava 1,6 millioneqassaaq minneq ataaseq. Tassa. Akisunerujorujussuussaaq taamatut siunnerfeqarnermini. Kisianni iluartuaq uaniikkami kiisami takkuteqattaalerput oqaatiginikuusagut aajuku kingunissaat. Ajortua inuiaqatigiinni nuannersumik kinguneqannginnami. Tassami. Nuuk ammalerpoq. Aluu kammak Riku, Riku. Nuuk ammalerpoq. Taanna imminermini ajunngilaq. Suna piareersarnikuuaat? Unniagooq 1,9 milliardinik kaaviiaartitsisugut takornarialerinikkut. Kikkut taakku aningaasat takusarpaat. Ila eqqumiilaarami taamani killiffik. Jens Ostermann, qanoq allappisi? Aluu, Sisimiuni Mads Mathiassen. Mads isuit Sisimiuni. Siumup ukiorpassuarni inuiaat uupakaatillugit ingerlajuarnikuuvoq. Nipangersaaneq tupinnartuunngilaq. Tassa ilumoorunarpoq, tupinnartuunngitsutut isigineqartoq uannut kisianni tupinnalaarami allaat, ilinniarluarsimasumik taasinnaagaluarlugit, aamma taamatut inissisimasoq. Lars Jørgensen allappoq siunnersuummi takutilaarsinnaaviuk allaqqasoq 300 missaani aalisartukillisaasoqarnissaa. Immaqa tamaaviss ajorinngikkussiuk eqqissiivilluta nittartagaq, imaattulaassuara. Una uunga nikisilaarlugu taava una uunga Inatsisartut nittartagaat nuisissavara. Aina, taava qanortuumma immaqa imatut inissisimaguma. Lars Jørgensen allatut aamma malilaassuara tassa una qallunaatut imaattortilaarpara. Sukkanerugami Ujarlerfiginissaa ilaatigut kingaattarnermut ukua. Nå. Ukua. Qiviarussiit tassa oqaaseqaatitai. Hov, immaqa Jensip Facebookianut immaqa uffa qiviarsinnaaruttoraluarpoq. Hov. Nå, takutinneq ajorpai tulliit fanblad aammaluunniimmi. Allatut nuisinaartariaqassavara. Stop screen-ilaarlugu, aappaanik share screen, taava immaqa. Immaqa imaasiinnaruma, immaqa ajornannginnerpaajuvoq. Aluu Fai Qeqertarsuarmik, suliaqarlunga Sisimiuniittunga Mads Mathiassen, okay. Ukua takoreersimassavasi. Annerusumik atornianngilakka. Knock, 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 knock. Paragrafitai uani innersuunnikuugamigit aamma. Ta, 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 ta. Aammaluunniimmi amerlanermut uani ullumi kingullermi. Nå, immiaq. Ukua takutilaassavagut. Qallunaatut uani ujarlertuarsinnaagami. Sorlertoruna ujarlaa. Aana siulleq immaqa pingaartuutuumi qiviagassarsi. Hov. Nassuiaat naqqiut. Siullermik una aalisakkamik pisuussuni inuiaqatigiit pigisaraat. Okay. Pissanganartorujuuvoq qanoq. Tassanngaanniit kalaallinut pigineraarlugu nassuiaqattaarnerit uani allaqqasoqannginnami kalaallit pigigaat. Kisianni inuiaqatigiit, tassa kikkulluunniit nunatsinni najugaqartut. Una qumilaarpoq. Aamma una, to fire. Aamma to fem. Taava aamma qiviaraanni malinnaaffigalugu, ataani allaqqasut ataani, siunertaanni. Nak, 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 nak. Ta, ta, ta. Nassuiaaterpassuunaku ukua siulliit. Ukua raajarniarnermut suli tassaniikkatta. Una siulliutilaassavarput. 3-6-imi, 100% grønlandsk ejerskab. Tassa 3-6-imi allaqqasortaa. Aalisarnermi tamani kalaallit 100%-imik piginnittuuneri. Kisianni maluginiagassavarsi kalaallinngooq 100%-imik piginnittuuneri. Kisiannili nunatsinni kinaassuseqaratalu najugaqarsimanissamik taamaallaat allaqqasoqarluni. Taamaasillunilu aamma, aningaasaliisinnaanerit nunatta avataaneersut nunatsinni adresseliinnarlutik aamma piginnittuusinnaallutik. Kisianni, oh. Aap. Aajuna kiisami tassa kinguarsaalaarama. Aluu! Tusaavinga, mute-eqqavutit. Aluunnguaq. Sapaammi unnuk, kiisami ila frialaarluni ilua. Tusaasinnaanngilakkit. Okay. Juu. What the hell? Taava susumava? Taava microphone settings. Suliнаами. Immaqaana uanga. Utaqqilaaritsi. Aja. Imaassinnaavoq. Joo. Aana uanga imikkaluarpoq. Uanga. Nipeqarpit? Uanga imikkaluarpoq nipaa. Uanga tusaasinnaanngilakkit. Aa, taava. Ajoqaaq. Ersippaa, aa, nipeqarpoq. Aa, illinnguaq nipeqarputit, uangaana mikrofoniga taava. Imaattoq, uanga ujarlalaarlunga, uanga uannut piilaarpunga illit oqaloqajuulaarniarit aperisoruna. Lars Jørgensen Kuhn, siunnersuummi takutilaarsinnaaviuk allaqqasoq 300 missaani aalisartukillisaasoqarnissaa 300-innaagamik. Men ajunngilaq, Jensi illit mikrofonit ajoqutiginngimmat uanga nipinga aaqqilaarlugu uannut piilaarpunga uanngaanniit. Takanna. Okay. Alunngui. Tassa ila soqutiginartorujussuupput taakku kisitsisit pinnguarineqartut. 300 missaaniittut. Tassa taakku aalisartut, kimmi taagaluarpaat utoqqalillutik, aalisarunnaarlutik taamatut inissittut taakku taarserumaartut. Kisianni maannakkut 80 procent 53 sinnerlugu ukioqareeramik. Taava maannakkut 1300 sinneqartut licenseqarput. Kisitsisit kingulliit 23-minngaanneersut aallaavigigaanni. Taamaammat taakku 1300 sinneqartut, 300-naat pineqannginnamik. Kisiannilu amerlanerungaarlutik inissisimaffiusussaallutik. Taavalu aamma fabrikkini sulisut, tulaassiussaatitaani 75 procentimiikkunnaarpat, aamma 480 aamma taakkartorneqaraluarpoq, 480-inut appaqqillugit kisitsisit pinnguarineqaqattaaramik, kommissoriat suliakkiissummi, qoppernarpassuit suliakkiissutaanikuusut nassuiaatitaat, killiffimmi nassuiaatitaat qiviaraanni, assigiinngiiaartumik inatsimmi saqqummiunneqarami, taava naalakkersuisut, politikkikkut akulerunneqarfigisinnaajunnaarlutik Inatsisartuni pisinnaatissat pigunikku, politikkikkut akuleruffigineqarnatik, maannakkut suliat ingerlareersut, soorlu immikkoortoq 47-mi taakku 300 eqqartorneqartut qiviaraanni, aalisarnermut qaleqalinniarnermut pilersaarusiortussanik suliarisuartoqarpoq maannakkut sulisoqarluni. Tassa taakku suleqqillutik politikkikkut akuleruffigineqarsinnaatik inississapput. Kisianni toqqaannartumik inissinniarnermut taamatut aningaasatigut akilersinnaasunngornissaa kvote amerlanerusut, aalisartut ikinnerusut, kvote anginerusumik aqqutissiorneqarnissaat, banki oqarnikuupput 33 tons aallaaviussasut. Kisianni Naalakkersuisut maannakkut ammanerusumik sulerusoriarlutik tamakku tamaasa oqaatiginaveersaaramikkit, inatsisit iluanni tamarmik allaqqagaluarput. Taavalu aamma makku sinniisut peqataanikuunngitsut takkussuuttut, sineriammi angalaarnermi kommissoriami ilaanikuunngitsut, namminneq nutaamik isumalersorlutik namminneq qanoq paasinarlugu inatsit atuaqattaarlugu aallartikkamik. Uanga oqartarnittut Piilimut oqarpunga oqaloqatigiikkatta ungasinngitsukkut, siaavuluup Piipilip atuarneratut atuaqattaaramikku inuit amerlasuut, utoqqatserpunga sakkortugaluarput, kisianni tassa ilumoortoq. Suu. Inatsit eqqunngitsumik atuarneqaraangat, aammalu immikkut namminneq iluaqutissamik nutserniarneqarluni taakkartorneqaraangat, taava oqartoqartarpoq siaavuluup Piipilip atuarlugu, nammineq siaavuluup qanoq paasinarlugu oqaluttuarileraangat amiilaarnartorujussuanngortarpoq. Maannakkut taama killiffeqarpugut, taamaammat uggornarpoq. Kikkut eqqugaasussaapput. Uanga qanorluunniit nikassarneqartigigaluaruma paasisimasaqarnera soqutiginngivippara, kisianni niarinerpaavara ilaqutariippassuit. Umiatsiaqqat kisuanik pineqanngillat, inuttaqarpoq, inuttaalu taanna ilaqutaqarpoq, meeraqarpoq, illoqarpoq, angerlarsimaffeqarpoq, ilaqutaqarpoq pilersutaminni taanna innarlerneqassappat, tarnilunnartorujussuussaaq taamaammat uggornarpoq, taakkartukkagut qulaajaqqissaarlugit inissittoqanngimmat, imminut illersorluni inatsisiliarinngikkaallugu namminneq. Ila kommissionip atorfinitta suliaat illersorlugu nammineq politikkerlugu nipeqartillugu inissipput, illit Piilu oqartarputit ila nammineq taamatut politikkiat. Tassa atorfinitta politikkiat politikkerigamikku taanna ila eqqartortarami. Taanna nikassaanerat aamma immaqa sammivallaanngikkaluarlugu inuiaat ataasiakkaat Siumumiittut. Nikassaariaraluarnerat immaqa taamatut taagaanni. Jensi, uanga tusaassaanga apersulaassavakka naatsunnguanik, naatsunik akilaassavarma. Malinnaasunut ilissi, tassa Jensiuna allaffiginikuugakku periarfissaq peqataalaarsinnaappat. Taava allariasaarama uanga tusaannginnakku, soorlu malugigissi nipaa ajorami uanni aaqqippoq massakkut. Taava Jensi, uanga tusagassiortuussagaluaruma, una Larsi apeqqutigisaa. Suminngaanniit illit pigakku aalisartukillisaasoqassasoq sunniuteqassasorlu nunami sulisunut immaqa taamatut taallugu. Illit nammineq taanna piliariviuk, suminngaanniit nassaariviuk? Tassami oqaatsit annissukkavut tamaavisa tupinnaraluartumik Naleqqaminngaanniit pilersitaanngillat. Nalunaarusiat assigiinngitsut, kommissionit suliaat, killiffimmi nalunaarusiornerit, tamaviisa killiffiit taakku saqqummiuteqattaakkavut aallaaviupput. Aamma Hans Enoksertannguaq aalisarnermut soqutigisaqarnerpaaq uani ilinniartitsisuunikuusara. Aalisarnermut uani pulatitsinnikuusoq aamma suli ilinniartitsisuarlugu nalornigaangama aperiuagara. Taanna oqarpoq atuakkaminik ima atuarpaa 2,5 procentimik inissittoqarpat aalisartut ikilillutik 40-innanngorsinnaanerat allassimasoq tusarniaanermi amerlasuut qisuariarfigalugu oqaasertalersimagaat. Ingerlaannaq ukuuna Fencker Hansen nivinngarpaat, kisitsisinnaannginnerarlugu asuli oqalunneqarlugu 40-innanngornissaanik, inissisimanera oqariartorlutik. Assersuutit eqqumeeqqinnaat maannakkut, IOK-qartumik nalilinnik pisassaqarnatik, paggatassiinermik pisaqartartut assersuullugit 5 procentimiittut taakkunngooq, maannakkut 20-innaanngillat 5 procentimiikkaluartoq. Uffalu IOK-qartut, maannakkut ikittuararsuusut, angallataatillit namminneq nalilinnik peqartut pisassaminnik ilaa tamarmik paggatassiinermik inissisimasut. Kisianni aamma oqartoqarnera uani, ikilisarnissaanut peqqutaasut ilagivai biologit pisassiissutaat, piaarnerpaamik qanillattorneqartariaqartut. Tassani, affaannanngornissaat pisassat piaartumik, allaalluni ila kommissionimi taama 19-imi naammassimut oqarput. Qaleralinniarneq maannakkut aaqqinneqanngippat biologit pisassaat malinneqanngippata qalerallit 2026 nungussapput inuit aalisarsinnaanissat inuutissarsiutaarullutik. Taamaammat piaartumik una appaqqugaluaraat. Ima tusagassiortuusaassuugut taamaammat unitseqattaarniarsarissavakka massakkut akinnginnamma. Taava illit nammineq pilersitarinngiviuk, suminngaanniit tiguviuk taanna oqariartuut taamatut kinguneqassasoq. Tassami tusaasinnaavarput Siumumit naalakkersuisut allassimasinnaanngillat ila taamatut. Imaanngilaq qanoq. Tassami naalakkersuisut nammineq saqqummiinermini toqqammavilersuutaanni taakkuninnga tamani ilaapput. Taakkuninnga taama aallaaveqarput, tamaasa atuarsinnaavagut, aamma kommissioni sulinermini toqqammavilersorpaa, taamaammat, uagut oqarnitsitut ilaa Siumukkut nammineq politikkeriniarsarigaluaraat, taakku atorfinitta allataat, qallunaarnittorujussuarmik taasartagakka, qallunaat suliaat, soorunami kalaalersaqartukassaagaluarpoq, kisianni qallunaarnittorujussuarmik aningaasat qitiutillugu suliaagamik, avannaani, inuutissarsiortut qitiunngimmata, taakku nammineq saqqummiussarivaat uanga silaannarminngaanniit pilersitarinngilarput naatsorsuinitsinni. Taava imatut, naqissuseqqilaarlugu ila tassa, ilisimatuut, saqqummimmat naalakkersuisoq. Erseqqissaassutigissavarput saqqummimmata naalakkersuisut Naleraq taanna sioqqullugu isornartorsioriinngilaq periarfissappagut sulinissaannik taasinnguamilluunniit peqarnikuunngitsugut ilisimatuut oqarput inuerusaaneq aallartissasoq aalisartukillisaaneq aallartissasoq. Taava tassani aana nuisatilaarpara tassa aalisarnermut naalakkersuisup oqarpoq ilisimatuut qanorluunniit oqalussinnaapput. Taava nangeqqippaat ilisimatuut aalisarnermut inatsisissami isornartorsiuineq paatsiveerussaarunerunngitsoq ilisimatusartoq naqissusiivoq. Ilisarnarpa uagut sioqqullutali aamma taamatut inissisimagaat, naalakkersuisut Siumukkullu? Naamik tassa tupinnartorujussuarmik, ila pissusilersoqattaarput. Aamma piginnittut assigiinngitsut, iliuusissaanni eqqoriaqattaarput. Soorlu ila Aasiaat aamma fabrikkia matusinnaanerani oqaluttoqarpoq. Tulaassiussaatitaani allallu pisassat Royal Greenland kisimi pisassaqalertillugu aaqqiisoqassappat. Siumukkut oqaluupput asuli oqalunneqarluta. Ikilisaanavianngitsut, fabrik matunavianngitsut. Aperilaarlakkit tassunga tunngatillugu, ataasiaannarnata aamma takugatsigu uunga pissaanilissuit immaqa peqareersut suli peqalernerulertikkusukkigut. Qanoq illit taanna paasiviuk, tunngavilersuutitsinni tulluarpa imaluunniit taamatut, tunngavilersornikuuvugut? Tassami inuiaqatigiinni kalaallit nunat inuit uagut illersorlugit inissippugut. Kilisaatininngaanniit avataasiortunut, iliuuseriniagaanut, sineriak qanittuanut, qaleralinniarnermut, assagiarsunniarnermut, raajarniarnermut tassani pisagut, qiviarlugit, namminersortut namminneq kivitsisimasut Royal Greenland pisassalerujussuarlugu, pisussaaffeqarmannguit inuiaqatigiinni socialitut inissisimasussanngorlugu aaqqiiniarnerat tapersinngilarput. Ilaatigut aamma toqqammavilersorparput nunat allaninngaanniit aqunneqarlutik taakku pisortai imminut bonusilerujussuartartut inissipput, aalisartunut akilertortitsipput, KNAPK isumaqatigiinniarfigerusukkaluarlugu isumaqatigiinniarfigisinnaanagu inissisimaffigivaat, Assigiinngitsorpassuarnik peqquteqartutut oqarpugut pissusissamisuunngitsut pisortat anginerusumik ingerlateqqinnissaat, killormut aalisartut privatit taamatut inissisimasut artukkernai, arsaartornai siammarlugit inissinnerusariaqarput. Aamma nammineq taakku oqalupput, oqariartuutigivaat piareersimallutik siammaanissamut. Kisianni taamatut torinngitsigisumik iliornerat naamerluinnaq tupaallaatigineqarpoq taperseratsigit, akuerisinnaanngilluinnaqqeqqissaratsigit immikkoortitsineq sakkortuallaartoq takugatsigu oqarsimavugut naamerluinnaq akuerineqarsinnaanngillat iliuuseriniagai, kanngunarpallaarujussuaqaat. Taavami una naqissusertilaarlanga, naatsunnguamik akiniarsariuk tusagassiortuusuusaarpunga. Namminersortut peqareertut, peqarnerulersinnissaat illersunngikkutsigit. Sooruna taava ilaasa oqaatigigaat 20 procentimunngooq sinnerlugululuunniit, at inuit ataasiakkaat raajarnianik assigisaannillu peqartinniarigut. Suminngaanneertoruna taanna? Tassami inatsisimmi allaqqasumi maannakkut 28-30 procent tungaanut inissisimapput assigiinngiiaartumik kitaani Tunumilu pisassat. Royal Greenlandip pisassat assigiinngitsut piguni 40 procentimiissinnaanera allaat uagut tamakkiisumik 40 procentimiinnissamut atsiortinniarsarigaluarpaatigut isumaqatigiinniarluta inatsisissaq takuteqqaarnagu. Isumaqatigiinniarnerunngitsumik kaffissoqatigiinnerinnarmi. Isumaqatigiinniarnermi nammineq taakkartoqattaarpaat isumaqatigiinniutiginikuunngikkipput atsiortinniarsarigaluarpaatigut tamakkuninnga imaqartumik oqarpugut uagut inatsisissami siunnersuut allanut qanoq sunniutissaq takoqqaartinnagu atsiorsinnaanngilagut taamaattoqarsinnaanngilaq. Taava takkummat ingerlaannaq takusinnaavarput ajortoqartoq Royal Greenland immikkut inissinniarsarigaat raajarniarnermi 33,3 procentimik inissinniarnerat nalimmassarnerullugu aaqqeqquarput akuerisinnaannginnatsigu taama inissisimasut kisianni aamma aaqqeerusunneq tamanna ammaffigineqartoq sineriak qanittuani pitsaanerusumik aaqqiinissaq ammaffigalugu ujartuiffigineqarpoq. Maannakkut qulaaninngaanniit suna tamaat pisortat ingerlatsineq nalusorsuit, 5 milliardit tungaanut akiitsoqartut suut 2 milliardimik akiitsoqarneroqqilertussat salliullugit aalisartunut akiluttortitsinerpaat taakku annertusaqqinniarpaat nassuerutigineqartigu uanga pisortat aalisarnermut aalisakkanillu niuernermut avammut pikkorluppallaarput tumperujussuarpugut 0 point. Privati taanna pikkoriffigivaat taakku inerisarniartigit. 0 tons. 0 tons. Imaattoq. Taava immaqa uunga sangutilaarukku, sinerissap qanittuani umiatsiaararsortut taavalu ullumikkut aalisariutillit qaleralinnik aalisartut. Taasiinnarnerani taava aamma massakkut malugigatsigit 40-innanngornissaat, sinnaanissaat, immaqa taanna taagukku. Ulorianartutut taaneqaqattaartoq. Imatut paasillugu qanoq ililluta 40-innanngorsinnaagamik. Qanoq ililluta suminngaanniit tigusaagamik una 40-innanngorsinnaanerat aalisartut Jensi. Tassami qilalisimaneq teknikkiulaartorujussuuvoq. Pisassiiffik 47 qiviarutsigu. 47-mi pisassat tamarmik naalakkersuisut ataatsimoortinniarpaat, Qeqertarsuup Tunua, Uummannaq, Upernavik, immikkoortikkunnaarlugit ataasinngortinniarpaat. Taamaammat pisassat siaarneqarnerullutik inississinnaapput tassani 2,5 procent qilaarilerpagu, naleqalerpata IOK-kkut, naatsorsuinermi kialluunniit aningaasarsiornermi ilisimasaqartut oqariartuutai, oqarput 40-innanngorsinnaanerat aarleqqutigissagapput nunamut qaqeqartut, aalisartut ilinniaqqittariaqarnerani ilinniarfissaat naalakkersuisut nammineq oqaatsit atorpaat, assaat atorfissaqartikkamik ilinniaqqissasut, ingerlaqqissasut ilinniartut atorfittaarlutik nunamut qaqillutik, inuiaqatigiit pisariaqartimmassuk. Taava aamma puigorneqartut ilaa, immaqa maannakkut oqaatigiinnarsinnaavarput ilaa, tupigisarput oqaatiginaveersaarneqartoq, pisassiiviit avannaani pingasuinnaanngillat. Katillugit nunatsinni arfineq-pingasuupput. Kujataani Qaqortoq, Paamiut ilanngukkaanni Tunu, taanna Nuuk, taakku tamarmik qiviaraanni Qaanaarlu 5000 tonsiinnarmik pisaqartalissapput, aaliku akilersinnaasunngorlugu aqissuussiniartut. Nuummiut 22 tonsi taamaallaat pisarissalissavaat, taamaammat pisaqarfigisaruni angallateqartut allallu akilersinnaanngitsumik inissisimalernissaat eqqarsaatigineqanngillat, taamaammat qaaginnaasiortumik eqqartuinerput tupinnartorujussuuvoq, aalisarnermi ilisimasaqannginnarmiippoq. Inatsit taamaallaat juristit isaanni atorfinittatut atuarneqarpoq. Immami aalisartut namminneq assani tamaasa taajornanngorlugit inuk sulisoq qiviarneqarnani suliariniarsarineqarpoq, taanna aarlerinarpoq, amiilaarnarpoq. Taava imatut aperilaarlakkit, 2,5 procent qilaaritinneqartoq qaleralinniarnermi. Tassa isumaqarpoq Inuit aningaasaatillit pisiortulissaagaluarpata. Taava inuit 40 pigisinnaavaat taanna kvota tamaat. Aalisarnerup silarsuarami ila aamma eqqartorneqarami. Aalisarnerup silaani silarsuaannut, imaattoq sanilliutilaarniarlugu uangaana taanna taalaarusukkakku qujamasuutigineqarpaluttoq, qujanaqaarooq raajarniarnermi ilikkagaqarlutik. Tassa raajarniarnermi IOK-lersuimmata. Raajarniutit 200 sinnersinnarlugit massakkut 15 missaanniittut, kingunerinikuugamikku taanna. Tassa aalisartut killisaaneq aamma tassuuna. Ilikkagaqarsimappat IOK-ni raajanut eqqussuinerminnik imaluunniit assinganik piinnalerpaat. Uani amiilaarnarneruvoq ajoraluartumik. Uani 200 sinneqalaaginnaratik, kisianni 1300 sinneqartut, licenseqartut eqqartorneqarput. Taakkulu tunuliaqutaqarput inuit ataasiakkaaginnartut ilaqutarpassuarnik pilersukkaminnik. Ilaa saniatigut piniartuupput, nammineq pilersortuupput. Allamik inuutissarsiutissaarukkuni imaaliallaannaq ilinniarsinnaallutik inissisimanngillat. Inuiaqatigiinni ajunaarnersuartut taaneqassaaq. Taava angallatinut akilersinnaasuugut ikaarniarsarinerat, taakkartornerat, uagut ina aningaasarsiornermi ilisimatuujunngikkaluarluta, juristiunngikkaluarluta ingerlaannaq takuarput, misissuinermi takutikkaat, angallataatillit aningaasartuutaat qaffasingaarmata, isertittagaat appasinnerujussuusut, taamaammat inuiaqatigiinnut akileraarutigut allatut tunniuttagaat appasinnerujussuusut. Kisianni umiatsiaararsortut akikinnerusumik aningaasartuuteqartut inissisimasut, bankimut attartoqqusaanngitsut, akileraarutinik isaatitsinerpaajusut, nunatta karsiani iluaqutaanerpaajusut, kisianni angallatinik allanillu aseruuttuunik, selskabimut, seafoodimuunngikkunik Royalimut allanulluunniit, qujageqqusaaqqaartut motoritaarsinnaasut oqarfigineqarlutik taava uannut tunioraassaatit, akigami immaqa appasinnerusumik taava unammillertoqaraluarpat, akilerneqarlutik inissittariaqartarlutik. Taamaammat, imaannaanngitsuupput nalilersugassaapput taakku tamarmik, oqaatigiinnarlugit kipparisumik inissitassaanngitsut. Tassa eqqarsarlunga asuli imatut tusagassiortuusaarluni aamma kisianni tusarnaarnalaartuugami. Ajornartorsiutigisinnaasarpoq ullumikkut unaagunarpoq. Tunngavilersuutit suut aallaaviginerlugit immaqa oqallinneq ingerlarpalunnera. Ullumikkumut, oqarluaannarani salluneqarneqarnikuuvutit aamma Hansi, Siumukkormiunit ilaniit. Paasisinnaaviuk taamatut oqariartuutaat suminngaanniit aallaaveqarpa? Imaluunniit qanoq takorloorpiuk taanna oqaasertalersinnaanera? Tassami inuit isumaliorsimagamik taakku pineqartut immaqa uanga nammineq oqaasiliarigipput. Kisianni tusarniaanermi atuarsimagaanni aamma papilia taama amerlatiginngillat uani pappiliarparujussuit suliakkiissutaasut kommissioni soorunami 3000 tungaanut amerlapput tunuliaqutaat uanga misissoqattaakkagut tamaasa malinnaaffiginikuusagut. Kisianni inatsisissami siunnersuummi taama amerlatiginngillat. Taamaammat, uagut oqarnerput aamma nassuiannginnatsigu suminngaanniit tigusimallugu innersuussilluta. Aamma nalinginnaasumik taamaaliortanngilagut kisianni oqarpugut, oqariartuutigineqartut. 1990-ikkut ilinniarfigisimannginneripput, tupinnaqaaq ilinniarfiginnginnatsigu, raajarniarnermi aaqqissuusseqqinnermi inuit ataasiakkaat pisuutinniarneqartaraluartut, politikkerit pisuullutik, inuipparujorujussuit pilliutigineqarnikuupput aaqqissuuteqqinnermi inissiinermi IOK ataatsimut sukkasoorujussuarmik katersorsimavaat. Soorunami IOK, 33 tonsimik minnerpaamik akilersinnaalernissaamut tupaallannaraluartumik naalakkersuisuusimasoq akerlileriaraluarpara 33 procentigut taanna ilumuunngilaq. Uffa 33 tons eqqartoripput. Aamma uagut oqaaserinngisarput. Kisianni misissuinermi bankip oqaatigisaa 33 tons tikinneqarpat taava qaleralinniarneq akilersinnaasutut isigissavarput aatsaat tassanngaanniit qaffasinneruppata atukkigisinnaavugut. Nalunaarusiami ataatsimiittarnermi ilanngussorneqartut, toqqammaviat kisitsisit saqqummiussugaat misissortarnerat taakkuupput, tikiffigut. Aamma biologit, banki oqarput, biologit innersuussutaat malinneqalippata atukkiisarnavianngilagut, atukkiissagut aatsaat akilersinnaappat biologillu pisassaat malinneqarpata aatsaat atukkiisalaarumaarpugut, taamaammat umiatsiaaqanut mattussisimanerput aatsaat ammarneqarumaarpoq. Kisianni maannakkut orpippassuaqalissallu suna tamaat qorsuinnanngortussatut eqqartuineq, amiilaarnarpoq, salloqittaaneruvoq, neriuutitsineruvoq ajortoq, amiilaarnartoq ornipparput, maannaanngitsoq ornipparput, aalisartorporujussuit nunamut qaqinneqariaannaapput, siunissaarullutik ilinniaqqissinnaanngitsut amerlasuujupput aamma ilai naqinnerni atuarsinnaanngitsut inissisimapput ilisarinissinnaanatik, ilai arlaat ilinniarsinnaanertik killeqarfigalugu ingerlaqqissinnaanngillat, tupinnartorujussuuvoq kalaallinut inuiaqatigiinni ilisimasaqannginneruvoq una, kalaaleqatigut aali ilaasortaqatigiigaluarput immaqa sinniisut amerlanermut, sinniisut uku aalajangileraat, qinikkat aalajangilinngilaat, sinniisut paatsiveqanngitsut takkussuuttut puusaaripput, assorujussuaq ilungersunarpoq utoqqatsisagaluarpata taama oqarama. Aviaq Petersen allat apeqqutaa immaqa tigulaarutsigu. Tassa imaappa Naleqqamut taasisartut kisimik nunatsinni aalisarnermut inatsisissamik akerliussutsinermut takutitsisarpat? Tassami sussuseqanngitsut ersinersuarmut allaat pisuussuteqanngitsut tikkuartorpasi ataqqineqannginnerput siuttuliisimasut kingullermilli taasisut. Akilara? Qaa? Tassa akerliusut aallaqqaammut SKAPK-miinnerupput. Allanik akerliusoqartorujussuunngilaq. Taava KNAPK siulittaasoqarallarami allaat suleqatigiissitami tassani kommissionimi peqataalluni isumaqataasorujussuullutik inissisimanikuupput. Qaa aakkuukkut isumaqataallutik, nammineq pilersitaa taanna KNAPK-mut tunuarluni maannakkut inissisimasoq aveqqapput, piginneqatigiinniaat. Kikkut ilaasortaagamik, qaa aakkuumut kikkut ilaasortaagamik? Tassa tupinnaraluartumik aamma tassani Royal Greenland ilaasortaalersimavoq. Kisianni aamma akerlianik illuatungerisaani arsaartorniarneqartut Seafoodikkut aamma ilaasortaapput, taamaammat immikkuullarissorujussuit imminut ungasittut ilaasortat tassani inissisimapput. Taava KNAPK maannakkut akerliunerpaanut ilaalernikuuvoq malugalugu Vittus Qujaukitsoq kommissoriami tassa suliakkiissumik tunniussinikuuvoq aalisartut pitsaanerusumik inissisimalernissaat suliareqqullugu. Taanna suliarineqarani atorfinitta kommissoriami maleqqissaarnagu suliaq inernerat takulerpaat qanoq amiilaarnartigisoq. Uagut ataatsimiititaliamut ilungersorluta ilanngunniarsaraluta ilanngunnikuuvugut alaatinaattuttuinnaq. Tassani takusagut aallartereermata uparuallattaavagut asuli ajorsisaarigut taama taakkartorneqalerpugut. Kisianni maannakkut aallaqqaammut alaasiinnariarluni SKAPK amerliartuinerup kiisa ilisimatuut kikkut tamarmik ilanngussorput. Uagut oqariartuutigisagut tapersersorluta taama naamik uagut illersukkagut aalisartut partiiat pinngilarput. Tamarmik naleraanngillat. Illersukkagut Piilu oqartarpoq torrallallugu siumukkormiorparujussuit taperserpatit Jensi. Taakku inuuniarnerat ajornerulinnginnissaat Jensi partiiqatiginngilaasi illit tamaviaarlutit ikiorpatit. Soorunami uagut Naleqqami politikkeqaratta aalisarnermi pitsaasumik inissisimanissaanut aalajangiusimavarput qineqqusaaratta taakkartornikuusarput. Ikiuukkagut qanoq partiiqaleraarpata apeqqutaanngilarput, soorunami ilaanni qinngarnalaartarput. Uagutsinnut eqqunngitsumik isummersoqalaateraangata puusaariillutik partiitit illersuinnarlugu. Taamaammat tamarmik naleraanngillat, ilaasortat akerlianik ikinnerussuteqarujussuarput, uagut Naleqqami uagutsinnut tapersersuisut aalisartut ajoraluartumik suli. Kisianni amerliartorput aamma tutseqartartut immersuisut peqataasut amerliartornerat ilutigalugu nukittoriartorpugut, uanga aalisarnermi nukittunera peqqutaavoq aalisartut uannut atukkaminik piviusunik immersuiinnaavikkamik. Atorfinitta allagaa kisimi uanga aallaaviginnginnakkit, juristit allataa kisimi paragraf qassit aallaaviginnginnakkit, uanga Upernavimmi Qeqertarsuup Tunuani Tunup Avannaani allami sineriammi inuusup angussuisartup atugassaa uanga isigalugu inatsit atuartarakku allaassutigilaarparput Naleqqaminngaanniit. Tassa kisivit oqaloqattaalaarunnaravit, sivitsuuppallaalaartoortarakkit, uanga oqaaseqalaarusuttaraluarama aamma apersortuusaarniaraluarakkit. Tassa immaqa tusagassortuusaarlugu. Naamik una takutinniarlugu ila. Asuli oqalunngilatit. Ila uummateqarfigalugu una politikki pimoorussillutit sulisutit. Taanna una pigiga takutinniarlugu taanna. Tupinnarnerpaaq uannut tassaagami Naleraq akerliulluni ajortumik inissinniarneqarnera politikerinit, tassa Siumukkormiunit sualummik. Oqartutit aatsaannguaq soorlu: Uagut piliarinngilarput akerliuneq. Uagut taakkartuinnarpugut qanoq allaqqasut Naalakkersuisut namminneq saqqummiussaanni. Uagut aalisarnermut inatsimmut tunngatillugu qangalili ilutsinni isummersoqattaarnikuuvugut qanoq politikkeqassanerluta. Ajoraluartumik isumaqatiginninniarfigineqarnikuunngivippugut, kaffisoriartornikuuvugut. Tassanilu Jensi oqarnittut, aap, atsiorteriaraluarpaatigut 40 procentimik piginnittuussasut pisassani tamani Royali. Eqqumeeqqinnaamik killiffeqaratta. Taamaammat uanga tupigilaagara uaniikkami. Tusagassiortut salluliorpunngooq. Ilisimatunngooq salluliorput. KNAPK salluliorput. Kikkut tamarmik salluliorput Siumup kisimi eqqortumik oqalullutik. Aamma soorunami aamma Naleraq salluliorpoq. Tassa taanna nivinngarniarsariqattaarpaatigut. Tupigisara uaniikkami. Kikkut tamarmik salluliorsimappata. Sooruna salluliorrattut. Tusagassiortut qanga naleranngorrakkamik. Qanga inuiaqatigiit taamarsuaq naleranngorlutik uatsinnik aqutaallutik akerliutilernikuugatsigit. Ila eqqumiilaarami taanna qanoq oqassuunga. Aallaaviginiagaat. Uagut ajortumik tunngavilersortugut. Naa, salluliortugut maa unneqqaallunga taava taanikuugami. Kisianni unnummut naatsunnguamik liverniarlunga eqqarsarlunga taamatut qanortoruna immersuiniarsariga. Taagakku suli ilanngutinngitsut ajornartorsiuteqarpoq uaniikkami. Ataatsimiititaliami matu matullugu sulisussaapput aamma. Ila ammasumik sulerusunngillat. Inersuarmi politikkertik aalajangiusimavaat imaassaarooq taamaassaarooq. Taava qanoq liverluta uagut allannguisinnaavugut. Illit qanoq eqqarsarpit? Tassami uagut ila qinersisitsinnut aammalu inuiaqatigiinnut nammineq partiitut killisimaffipput qineqqusaarnerinnaanngitsukkut, qanoq isumaqarnersugut malinnaatitsiniutiginiarsarisarparput. Soorunami aamma ilaanni kisitsisinit allanilu oqarliulaarsinnaallutik inissisimasarpugut. Aamma ilaanni immaqa eqqaamanerliorluta allamut paarlaallugu oqartuulaarsinnaasarput kisianni taamaattoqaraangat ingerlaannaq maluginiagaqarluta nassuerutigisarparput uagut. Anniarinngilarput kukkusimalluta nassuerutigissallugu oqarluta, uani imatut inissittuulaarsimavugut utoqqatserpugut, imatut inissilaarpugut. Kisianni aamma politikkitsinnik ilumoorullugu upperisatsinnik oqarluta tassa taamaassaaq taanna isumaqataaffigivarput kisianni paasissutissat inuiaqatigiinni takugutsigu ajorluinnartut eqqarsaatiginngitsoorsimasoq paasillugu ajoqutaalersoq, tunuartersinnaanerput aamma miseqatigisanngilarput oqarluta utoqqatserpugut kukkusimavugut. Politikkimi sangujoqarnerunngilaq kisianni kukkussutaasimasut inuiaqatigiinni ajoqutaalersunik nassuersinnaanermut aallaaveqarpoq. Taamaammat ilaanni inissikkuminaatsittarpaatigut, uagut aallaavipput nunat inuit qitiutillugit sulisaratta taavalu maannakkut paasissutissat killiffii aallaavigalugu nalilersuilluta siunissaq ungasinnerusoq takorluukkavut ilanngullugu anguniagaqaratta. Uagut nunarsuarmioqataarusukkatta kalaaliulluta kinaassuseqarluta. Qallunaajunata, passitsineq qallunaatut, qallunaat nunaanni taava nunarsuarmi inissisimajunnaarluta Danmarkeerannguaq. Niuerfittut kisima aallaavigunnaarlugu nunarsuarmut avammut niuernissarput Naleqqami tamaviaarutigigatsigu. Allat tamarmik namminersulivittuusaarneq, kommissionilioqqaartinnagu allat qallunaat isummersoqqaartinnagu nammineq isummersinnaannginnerat uagut uniffiginagit nammineq politikkeqaraluaratta. Taannalu qujanartumik kalaallit amerliartuinnartut paasiartorpaat katersuuffigivaat allaqqaammut racistiunasoриvaatigut illaatigivaatigut kalaaleqatersilluta nalugaat kina kalaaliugamik oqalukkatta. Kisianni paasineqariartorpugut politikkikkut sunaana pigipput aamma kalaallit nammineq nunarsuarmi inissisimalluni Islandimiut taamaaliorsinnaappata allallu inississinnaappata uagut aamma sapinngitsorsuusugut taamaammat oqartuartaarun nutaaq Naleqqami takkuttut tassaavoq sapeqasik isumaqaleritsi taanna atorunnaarlugu isumaqalerunnaarluta sapeqata iliuuseqalerniarta isumaqaannarunnaarluta taamaammat Siumukkut isumaqarusaarniarli uagut timitalersuerusulernikuuvugut isuma naammanngilaq. Nuannerpoq aasiit alianaalaarluni liverluni, arlalippassuarnik immaqa nassuiaatigilaassavara ulluinnarni pissaaleqilaartorujussuusaratta Inatsisartuni ataatsimiinnerit arlallit pinerisigut, tusagassiortunik paasisimaarpoq. Suu. Immaqa nuannarisaanik Naleraq oqaluttoq ila kinaassuseq kina kalaaliua naalagaaffik. Naamik tassami paasisinnaavara qinersisoqarnianngikkallarpoq. Taanna paasisinnaakuttoorpoq sooq qinersisoqassasoq. Tassa aaqqatigiittorujuupput. IA Siumukkullu, uanga ajortussaatinngilara taanna imminut nassaarisimanerat qanoq oqassuunga politikkeqaqatigiinnerat, assigiinngissuteqartuusaallattaalaaraluartutut misigaakka kisianni ataqqivara, tassa amerlanerussuteqartoq, tassa aatsaat aamma apeqqutigisaaniikkami ila tassa qinersisartut aajuku katiternikuusaat. Taava kisianni, arlallit, oqaasertalilaaramikku, illit pillutit, taava illit aperilaarniarpakkit, naa, asuki, jo. Inersuarmi oqaravit. Aalisarnermut naalakkersuisumut una qallunaarnittorujussuaq aalisarnermut inatsisissaq. Naleqqap qinersereernerup kingorna. Qinersisartut pissaanermik tunissappasigut siuttunngortinneqassagutta eqqaavimmi ingissavarput. Illit taanna suliarissaviuk? Tassami, uagut kisitta nammineq Naleqqamik politikkeqarnitsinni taanna killiffiginnginnatsigu. Aallaqqaammullu kommissionimi suleqataallutik ingerlaffipput aarleqqutigisarput. Kommissioni sulereermat, kommissioni aallaavigalugu naalakkersuisut sulinaveersaartuusaarnerat igasut amerlavallaat, flere kokke for deres mad, asiutippaat igasut amerlanermut, maannakkut igasuusimanngitsup saqqummiuppaa sallaalliutigalugu, imarisaa mamaattorsuaq, killiffimmi sineriammut siammarterneqarmat Maniitsormiut Kujataarmiut kuallappaat. Sakkortuallaartut taakkartorneqarpoq. Sakkortuallaanngilaq. Uagut oqaatsit allaat atorparput taasorisimasat Hans Enoksen oqaatsit, pissarsiarisimasaat aalisartoq. Ajoraluartumik ilivermut uummatillugu matuulerparput. Ja. Tassa oqaatsit sakkortuut piviusorsiortumik oqariartortoq. Taama ilumoortigaaq. Oqaatsit toqoralerpasi atoqqusaannginnatsigu ilaa kisianni ilivermut uummatillugu matuulerpasi. Allaat uanga ilissinnut pisinnaatissummi pigaluarpunga, akuerisatsinni kisianni aalisartut ilaat sakkortuigamikku, oqalugiaatiga aallartittussaagaluarpoq sakkortunerujussuarmik imaqaraluarpoq. Toqqaannaq tikkuartuerujussuarluni inissisimaffeqaraluarpoq. Oqaloqatigiilluta ilaa sakkortuuliortarnerput peroriarneqarpallaartaqqammat qitulinerusugut sakkukinnerusumik anninnikuuarput. Allaat aallartinniaraluarpara mayday, mayday, mayday. This is Kalaallit Nunaat, Inuit Nunaat, mayday, ajunaalerpugut, aalisarnikkut ajunaartinneqalerpugut, tassa inatsit taama miilarnartigu, taamatut aallartittussaagaluarpara oqalugiaatiga. Kisianni tunuliaqutatta allallu taanna oqaaseq ajunaalernermut kalerrisaavoq aqqusaarnikuusaasa ilarpassuisa amiilarimmassuk atorsimanngilara. Kisianni inissinnermi inatsit ila uanga misoqatiginngilarput Naleqqamik naliliisinnaanerput imatut ajortigaa aalisartut imatut peqataatinneqanngitsigit suliarinerani, namminersortunik imatut innarliitigissaaq eqqaavimmi ilassaanaavoq 10 millioneqaraluarpoq. Nutaamik, toqqammavilerlugu peqataatillugu suleqqinniarta. Torrallaanerusariaqarpugut, nunattaani inuussutissarsiut pingaarnersaat pigipput. Aqqalu Hukki, usi, Aqqalu aperigamma tassa pulaarsinnaakuttoorpusi allaffimmiugut attavigiinnassagusi uagut ataatsimiititalianeeqattaartussaagatta. Kisianni tassa allaffimmut attaveqaannassaasi, ulluinnarni maaniissimagussi tassa torrak. Unaana uanga aatsaat taagiga ila soorlu aalisarnermut naalakkersuisut tunuarniarpoq inatsisissaq akuerineqanngippat. Taavami taamaassapput qinersissaagut. Taannaana uanga aatsaat taagiga naamik, aprilip arfernanni 25 qinersissaagut. Taamatut naalakkersuisut siulittaasuat, Inuit Ataqatigiinni siulittaasuusoq aamma taareerpaa. Siumut siulittaasua Erik tassani raatiukkut aamma peqataanerani akerlilinngilaa. Ataasinnguamilluunniit, qinersinissamut tunngavissaqanngillat. Taamaammat aamma naalakkersuisoq nalunngikkaa taamatut isikkoqartillugu akuerineqartussaq. Taamaammat una unneqqarilluni oqartoq uanga tassa taanna akueritissavara taamaanngippat tunuassaanga. Nalunnginnamiuk itigartinneqarnavianngitsoq. Tassa taanna killiffigigatsigu. Inuppassuit isumaliorunaramik, una allanngorsinnaasoq. Jensi, kingumut qivialaassagut aatsitassanut inatsit. Ja, inatsiserpaalussuit massakkumut suliarinikuuagut, qassit allanngorluinnarpat, imaluunniit allanngungaatsiarpat, imaluunniit allanngorpat, Inatsisartut suliarineqarnerisigut. Illit eqqaamasaqarpit inatsimmi ataasinnguamilluunniit Inatsisartut allannguaanni uani qinigaaffimmi? Tassami naalakkersuinikkut, tupinnaraluartumik naalakkersuisooqataagallaartut gangimik isumatittarpaatigut uuliasioqqissanngitsugut. Ja. Paris-aftalemi ilanngutissasugut oqaloqatigiinnerlu gangimik ilisimatiinnarluta. Tassanngaanniit taava oqaloqatigiinnerit, itisiliinerit, qulaajaanerit, misissuinerpassuit piffissarujussuaq atorlugu taava suligasuartarpugut, ilungersunalaarnikuuvoq. Kisianni toqqaannaq uani Kim Kielsen oqariartuutaa ilaminut ersisaarutaavoq. Sinniisorpassuit ingerlarusuttut, aappaagu aatsaat qinerserusuttut, issiavik kissalaartut annaarusunnerit inissisimasunik uku qunusaarai, siumut avissaartut taasigaluarisi, ingerlaannaq tunuassaat tassa qinersissaagut, qunusaarisoruna. Aappaaguma taannarusuttunut, issiavinut kissalaartunut nuannersitsisinnartunut tigummiinnarniassammata. Allatulli taamatut nalilerpara. Qinersinaveersaartitsilluniuna taamaaliortoq, qunutungaarmata nipangersikkaat taasisartuni, taasisartuinnarni ilaasa aamma taagulersimavaat, isummersinnaanngitsut taasisartuinnaat, sallusaariillutik asuli puusaarisuinnaat, uagutsinnut puusaarisuut tikkuaat taanna aappakkaa ingerlanniarsaralugu. Uanga taanna aappakkaa qujaannarfigivarput nammineq tigummiinnarniarlissu. Tassa uanga apeqqutigaluarpara una, inatsit, soorlu aatsitassanut inatsit, eqqartorparput inersuarmi aamma. Akerliusuusaaqattaarpoq Siumukkut, allanngortissaaq paragraf una, allanngortoqarpa, nikittoqarpa? Naamerluinnaq. Qineqqusaarutiginikuuaat, Siumut, naatsumik oqaasigalugu qimmiaraatinngornikuuvoq, aalisarnermi inatsisissaq, Inuit Ataqatigiit ilanngunnikuusaa, Siumut aalisartunut tapersiiunnaarluni, IA-mut tapersiilernikuuvoq, 2009 uteqqipparput. Aalisartunut ajortorujussuaq oqaluttuarisaanermut taamatut takkuteqqilerpoq. Siumup taanna peqiinnarfigivaa, peqataaffigivaa. Uagut sallutunerarluta, ilunngunngitsumik oqalunnerarluta. Uagut aalisartunut qanimut ilisimasaqartugut oqaloqateqartartugut. Mittatigalugu sallunerarluta oqalullutik uffalu pissutsit piviusut misissuinermi saqqummerneqartut. Allanik ilisimatuunik taperserneqaqattaarlutik, allanik taperserneqarluni amerliartuinnartunik inissisimaffiulersut. Taamaammat oqartuartaaginnanngilagut kisianni aalisarnermut inatsisissap saniatigut ilumoorputit aamma Siumut pilliutiginikuuaa nammineq uranimik naaggaarnermut akerliunikuuneq aatsitassarsiortariaqarneq, uuliasiortariaqarneq, nipiliutigalugu aningaasarsiortariaqarattagooq, aningaasarsiorfissanik nutaanik pilersitsinatik. Taamaammat politikkeerunnerat malunnarpoq, aamma anguniagaat kusanartorsuugaluarlutik uagut oqartarnera soorluuna sakkortusiaraqqiinnartoq oqaatsit kujassakka timitaqanngitsut aatsaat taama annertutigaat maleruutiinnarpoq maannakkut immaqa qanga ilaa politikkerit nuimasut oqartarneratut qimmiaraataajunnarput. Avannaamiut oqartarneratut meerarsiarusunngilagut taamatut politikkimut qitiusuminngaanniit nammineerusuppugut aalisarnikkut inerisarusuppugut. Tassa uanga imatut taalaassavara, sangulaartuututut misigigama uanga pisariaqartinnginnakku isornartorsiussallugit. Soqutiginngivippakka isummertarnerat imatut paasillugu, ikaartarfinni ikuallaaqattaarnerat sualummik Siumukkunniit. Takutiinnaramiuk Siumut IA-kkullu, uanga ilimaginngilara qimmiaraataasut. Kisianni una aaqqatigiittut, politikkeqatigiipput, taamatut uanga isigigakkit, aqutaasutut isiginngilakka. Uanga tupaallappunga ippassaani Peter Olsen oqalummat, siunnersuummi pillugu, siunnersuutimi tapersiimmat, taava uppernarsivara ilaqutariittut, qatanngutigiittut allaat ilersimasugut, ataatsimoorpugut, qujanaqaaq ilissi suleqatigiilersimagassi. Taamaammat ideologiikkut inissisimanerat siunnerfiit ataatsimoorpasittorujussuuvoq. Taamaammat qinersisoqaqqilerpat aappaagu Siumumut qinersineq IA-mut qinersinerussaaq, imaluunniit Siumumut qinersineq IA-mut qinersineq, aamma IA-mut qinersineq Siumumut qinersinerussalluni. Suu. Tassa taanna uanga maluginiagara. Suu. Taamaammat una uanga aamma taaqattaariga ila una eqqumiilaarami ikaartarfinni ikuallaaqattaarnerat, sualummik Siumukkunni, massakkut, ilaasortat ataasiakkuutaat uagutsinnut suleqatigerusunngivilluta malunnartorujuugami taanna. Imatut paasillugu, ilumoortortaqaraluarpat uagut eqqunngitsumik paasitissiisugut arlaannilluunniit oqaloqatigissagaluarpaatigut. Ataasiaannarlutilluunniit oqaloqatigiumanikuunngilaatigut. Allaat illit oqaluttarfimmut majualeravit, massakkut atia taaginnarsinnaavara Kuno siullerpaalluni immaqa anivoq. Sumut aniasarput. Tassa. Taamaammat una oqaloqatiginnikkumanatillu kisiannili aamma ilinnut tikkuartuisarnera illinngooq suleqatissaanngilatit imaluunniit uanga, imaluunniit, ja, tamatta allat ajortuaannarnerit. Taannaana uanga Siornaarneq qiagaassi taama oqartarpoq. Suu, tassami ataasiaannarluni oqanngilaq tusarnaarumanata. Taamaammat una uanga tikilaariga, arlalippassuit immaqa marrarmi milluinertut misigilaartaramikku politikerit imminnut tikkuartuleraangatta. Kisianni aallaqqaammulli apeqqutigisara ilinnut. Massakkumut taasaqarnikuuit Naalakkersuisut saqqummiussaanik allaqqanngitsumik. Illit nammineq arlaannik piliarnik saqqummiussinikuuit aarlerinartunik isigisarnik. Tassami saqqummiussuisinnaakutooraluarpugut killiffimmik aallaaviusumik nammineq naliliinerput aallaavigalugu oqarnittut oqalugiaatissaq sakkortunerujussuunikuugaluarpoq. Kisianni naalakkersuisooqatigiit amerlanerussuteqarluartut ataatsimoorlutik aalajangereersimarpasitut siunnerfeqarnerat tassaniinnerat ilutigalugu uagut ersarissumik oqaatigiinnarparput una inatsisissatut siunnersuut tapersersinnaanngilarput innarliivallaassaqaaq, ingerlaannaq uagut qinersinermi tulliimi inissikkaluarutta eqqaamimmi ingeriarlugu aalisartut suleqatigalugu ingerlaannaq suligasuartumik aaqqissuissagaluarpugut. Una Angaap Platou apeqqutaa atualaarlunga akilaarusuppara. Naalakkersuisunut tatiginnikkunnaarnerpassuit takusareerpagut. Sooruna massakkut amigaataarnartumik inissisimanerarlusi tatiginnikkunnaarneq perusuppasinngikkissi. Unneqqarillugu taanna taassavara. Tatiginnginnermik taasitsigaangatta eqqunngitsuliornermik imaluunniit inerteqqummik arlaatigulluunniit naalakkersuisut pisussaaffimmik kivitsinnginnermik aallaaveqarami. Una massakkut amiilaarnartoq naalakkersuisut tatiginninnermik taasitsiffigisinnaannginnatsigit aallaavigalugu allaqqasua. Politikki iluaniittoq illersoramikku amerlanerussuteqartoq. Tassa imatut paasillugu taamaasiorsinnaatitaagamik qallunaanngorsaarusunneq 9.13-imi IA-kkut ingerlassimasaat uagut isumaqarluta qimassimagaat taanna eqqarsartaaseq aallarteqqikkaannuna 21-miit massakkut 25 tungaanut. Qallunaanngorsaanerlu inerteqqutaanngilaq. Isumaqatiginngilara, kisianni inerteqqutaanngilaq. Naliliinera taanna illit qanoq isumaqarfigaajuk, Jens? Tassami aamma maannakkut killiffeqartaraluarpugut tatiginninnginnermik taasitsiffissarpassuartinnik. Kisianni taamaaliortanngilagut, uagut tatiginninnginnermik taasitsiniaannarluta taasitserusunnginnatta. Aamma piffissarmut atuerujussuartarput, politikki imarisaa perusunneruarput, ilaanni sakkortoorujussuarmik poorariartaartarpugut tatiginninnginnermik taasitsinermik immaqa atorneqarsinnaagaluartunik. Maannakkut ingerlariarusaa imatut tukatsigivoq, Inuit Ataqatigiit illuatungaa iliuttuusuuppata imaluunniit Siumut, tatiginninnginnermik taasitsinerit imaaginnavissagaluarput. Uanga taanna takorloorsinnaavara. Kisianni uagut ileqqorinngilarput, aamma ileqquulerpalaanngornikuugaluarami, eqqissivilliornerujussuaq, kisianni qinersisartut taamaammat ukiumi sisamakkuutaarlugu qinersisarput. Malinnaatitsilluta uagut unnginnerutipparput. Politikerit immitsinnut malersuunnerput aamma inuiaqatigiit qatsunnikuuaat. Taamatut nivinngaaqattaarluta systemip sulinaveersaartitsineq uagut tunngilarput malugisimassavarsi maannakkut. Aamma illuatungiliuttuusugut, illuatungiliuttoqatittagut, Hov. Uanga kisima aallarteqqaaratta. Anisilaaqqaaratta Inuit Ataqatigiinninngaanniit nalullugu suani, inuiaqatigiit aallaavigivagut taanna. Malinnaasuususi nipaa kipeqattaarparmi Jens ilissinnut. Nipaa ajunngilaq tamassinnut, uannut taamaallaat kipeqattaartoq. Uanga tusaasinnaajunnaaqattaarakkit Jensi, sooq pinerpoq. Fransip ajunngilaq Jensi kisima ajullattaavoq, Kristiat nueqqippoq. Nipaaruttaaqattaaleraluarpoq. Nå, immaqa uanga eqqarsarpunga unnuk kipisaqattaalerpoq suu. Unnummut immaqa tamaanga killikkallalaarutta, Jensilu maani allaffimmi immaqa issiaarluta oqalorujuulaarumaarpugut, mikrofonilerluta maani. Malinnaasut aamma taamatut apeqquteqarsinnaanissaat ujartorlugu, kipisaqattaarnera taanna ajuusaarnalaarami. Qilanaarilaarnikuullugu aamma oqallisilaarnissamut. En timerpara Jensilu, Jensi attavia aamma ajutoorpasivippoq massakkut. Taamaammat tassunga killikkallalaaginnarta. Nangikkumaarparput. Kisianni soorlu oqartugut, aappassaannarnissaa tassa utaqqilaartussaassagatsigu soorunami ataqqivarput. Atorfilitta suliaat allamiullu sullillugit inissinniarneq. Isumaqatiginngilarput kisianni ataqqivarput. Taava oqassapput aasiit, taamaattoqanngilaq, kalaallinngooq sullinneqarput. Maluginiassavarsi kina kalaaliunersoq ataasinnguamilluunniit allaqqanngilaq, kisianni taamaallaat soorunami oqangajappunga nunatsinni najugaqarneq innuttaassuseqarnissarluunniit danskisut piumasaqaataanngilaq. piginnittuusinnaanermut. Taamaammat kalaallit sullinniartuusaarlugillu akerlianik allat piginnittuusinnaanerinnik suliaqarnerat taanna killiffiugallarpoq massakkut. Uanga tassa taanna naliliinera kisianni aamma allaqqasoq uani inatsisissami siunnersuummi. Ajunngilaq, ukorsiinnguina ila aallartileraluarpugut aamma politikkikkut sivitsorsinnaammat ujartorneqarpoq, tusalaarusuppassuk kommentarini allassinnaagussiuk iluassagaluaqaaq apersuisussamik oqaluinnalertaratta, tassa uanga taamaammat tusagassiortuusaarniaraluarama. Taamatut ujarlilaassanersugut qanoq issanerparsi. Kommentarini allanniarisiuk, ullumikkut qujanarsuaq, tusaqqissaagullu tamassi. Ajunngikkisi.